Ma cosa sto cadendo? dai? Ferdinand, fatta, Ferdinand, fatta qua, Ferdinand. Oh, loco, loco, loco. Oh! Mamma mia, mamma mia. Meno male non teniamo la macchina lassù. Madonna. Io voglio mettere la macchina lassù. Oh, che si finisce, mo sto finendo i carri. Oh, loco, loco, loco. Hai macchina sotto, ferma in macchina là basso, scepi. Ferma in macchina. Oh, chiamate i pompieri, chiamate i pompieri, i pompieri. E i pompieri, 115. To, mi, le fermate in macchina là. Mannaggia morte, mannaggia. Va tutto quanto a rete! Oh, fatta sotto! Oh! Leva da là vicino! Fatta su, fatta qua, bello, fatta qua! Ti sta ponendo le capito o no? Mamma, che, che se ne è caduto prima il barcone, se ne è caduto. Prima il barcone e poi se ne stava venendo tutto cosa. Oh, pure che è stata, So pure che è stata cosa là, poi. Come si chiama? Trovate va là qui sotto, trovate va là qui sotto tutto quanto. No, ma vuoi chiamare come... Chiamate i pompieri, sta chiamando. O scendevo... No, signora, allora passa, ci devo girare. Io faccio, ci passo qua sotto qua. Io sto su muro a letto, loco, capito o no? Sto su muro a letto, loco. Hai capito se scrivere il nostro team, sono formato la scrivere. Sta su muro così, qua, che è pericoloso. È pericoloso. Meno male che non sei riuscito la macchina sotto, meno male. Meno male. Meno male. Non ci ha fatto fermare quando sei cadendo. Qua ci ha fatto proprio il video quando sei Ma che non si è staccato pure là. Che là, che là, che là, andò palazzo, là, che è là. Che tu caro così, ecco. Questo balcone, mo caro così. Mamma mia, guarda che Meno male che non sei riuscito sotto. Ti hai visto che si è caduto cosa? O, o balcone si è caduto il Io ho balcone. visto cose là, invece che stai cadendo. O balcone qua se ne è caduto. Qua in in casa stiamo cadendo appena in Ma casa. mi è caduto prima per l'andina, hai già visto il movimento. Porca puttana, guarda qua. va. Voglio far fuoco.